Holistic Angkor English School along Parents Day mesen pen talon pon. Lasonsi number 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor Police Station arlo Holistic Angkor English School along Parents Day kapado pon. Ongdung pen osomar api apo atum chetongdunsi po pai atum kosonsi osomar atum lo charli along chelangdun nangjima alam Principal Sir Longki Bey pen than pachini pon. Lapen student pen kelun kekan pen pai po atum aphan aning parong pon. Lasonsi Principal pen pachini pon ke aphrang pen ta Parents Day peman pon bom puta than pachini pon. Lapen lo thanbang non amat bang 15 do pusi than pachini. Lapen non kevangji 2024 aningkan kep angdeng satlang ketokji atum do lapen ke result mesenji ning chethe do puta pachini ponthu. Rongteke pen Harson Ronghang report, Time News Diphu. Acha sir, nanglitum la Parents Day mate po pai arni pini tong ke laso keklem pon cheng nang mate kedamtang tang tang mena keklem pon do. Oh, aphrangsi ke neli nangtum a-channel aphan choro parpiklo. Nangtum nelitum a-school ahem along vang pen nelitum aphan ning pirung unji aphan kevang apotsi lapen labangson birta keme he kechipi aphan nangtum ning kehang apotsi nelitum aphan suri suri kardom pajirlo labangso news channel atum aphan. Lapen labangso alam ke ahoklo, nelitum labangso school ke 2013 si keseng. Halabangso arni pen nelitum Parents Day pati pon bom. Bonta 2020 aningkan pen ke nelitum ningkan kethom phli an bak ke pati ri detlo. Ai pi pon ma lockdown pen apot, pandemic pen apot. Bonta aso pen ta osomar atum api apo atum aning arong chipi-o, lapen alangtum kadokave apor ta kacherap kachetho atum along do. Lasi pei po arni nelitum katalon ke langlo je osomar atum pisi charli tanglo ma, apei apo atum anchelang ni. Ladak ke kapaklang adim lo. Lasi kadokave apei apo atum aphan ta la Parents Day ahut pote kadokave nangchetong pen kaike chiningrilo. Pi pon ma osomar atum apei apo theklok te aning arongpik, lapen halatum ta kethek ason ke apei apo chepaklang tungduk. Hu hem chepaklang thekthe. Bonta dak pen chepaklang thek. Lasi pei po atum aphan chiningri kaike ta, je nangtum osomar atum kethek ason keklemji along akam pen keklem pon non ke nangchelang tu pusi chiningriri. Lasi prai bhag ke apei misi kevang ke-ong, apo atum abang kevang ong-i. Atum aphan ta lasi chiningrilo, moning pen ke apei apo ta vang-e ni. Anke la methang osomar atum aning arongpo. Lang. Sir, nangli isi kardi si bang lo, mane penang student atum ke hem pen school dun boko kaprek kaprek joi rong lapuson dari si la Karbi Anglong adang la lo charli pai po atum aphan nangli ahin pen kopilo laso alam si bang bertak tu. Labang ke ahok alam, pi apot ma itum osomar atum hem pen nangbar ke school kedun pu. Bonta school hang belele. Lake tovar abeng an ke school he uniform do-i. Bonta tovar abeng pen aphi an te school uniform beda ta thek. Mate anke mo hem kevang ke school uniform i. Anke an hang po, an chirong pu pu nalo nangdam pu ke pini ke school dun. Chol vang deret pulo tangte. Akam do ma suti deret ma vang deret lo. Bonta school suti ke baji 1 ra achitim, baji 2 si school suti. Bonta keleji abang ke baji 8, 9 along le rong ta thek. Bonta ladak abang chelang pame nangpo, api apo atum ke lelo. Teacher atum ke school apor pen nang suti detpo, ladak chekak phunpo, bidai po chekak phunpo. Netum ta ladak chekak un phunpo. Bonta laso kevang lapen nangkelut. Lapen school along netum la school ateng pen pote kaike ta, komatsi kevang ave, komatsi kevang. Gate along komatsi nangkelut, la netum hisap do. Bonta along kaprek school chinine det seta, government school along hehe aphan ta kachelangji, api apo atum chelangji aphan ta chiningrilo, lapen student, teacher atum ta, labangso kapina ake-otthip dun ne. Pi apot ma, pi apot school vangve. Kopi apotsi nangvangvedetlo laso arni. Anke laso along pen api apo pen ta connection. Lasi school pen api apo atum ke akacherap dolo. Hem a-teacher lo, school a-teacher ke teacher lo, hem ke teacher ke ape apo lo. Lasi latum adan prodan ni, leng, mane birta chipi seroi ni. Ne sopo ongdunlo mangdunde. Koson rom pura school along nangchevang ni. Nangcharju ni lahai alam ta. Bonta itum klemkle. Sir, ke nangliphan nangkardi si bang halo. Ladak nangtum Angkor Holistic School along, English School along nanglitum dak thanbang atum bang ko-an bak dolo? Non ma netum bang 15 an bak do, staff hoi pen ke. Lapen ke-ong pe atum ta graduates atum saide, post graduate atum saide, BA, B.Ed atum do. Lasi la kethan atum ke lake thekthe pu ke neli puram dendetlo, pi apot ma a-diploma do nangkoklo, certificate do nangkok aphi ke nelitum kethek atumlo pusi chemothalo. Lapen theklonglo, kethek atumlo, neli chinilo. Lapen lasonsi non nelitum school along pen ta aphrang pen non ake-improve o do the, nelitum si theklong. Bonta nelitum ta api apo atum pen nang, nelitum aphan ta nangkecherapdunji aphan ta choningri. Pi apot ma alangtum ta chelangle te nelitum kethan chot alam ke osomar atum atarlok along lele. Lasi alangtum ta than nangji, nelitum than nangji, la banghini cheto pensi isi akimi atarlok pithekji. Accha, dala dak nangtum Angkor English School pen penang mate 2024 pen matric exam ketokdunji lapuson abang atum a-candidate do ma dak pen ta? Oh, nelitum 13 pen pangchenglo, nursery pen penang an nelitum class 10 an le tanglo. Lapen non 2024 ke nelitum along pen bang 13 arlo osomar pinsomar atum first matric exam attempt dunpo. Lasi neli ako choningrilo kadokave rat atum aphan ta, nangtum ta nelitum nangardom pidun tha. Pi apot nelitum kechengsi, nelitum student atum ta kep angdeng final tokdunpo. Accha, nangtum aning kethe atum labangso ketokdun pen pini mesenji pu nangtum kechematha pon do ma? Neli totally depend on the teaching staff, parents, mane guardian, hem, lapen teacher atum, lapen school administrator atum, chelangpet pen kabor-i an bor-i tanglo, lapen ke kethan nangji alam an, a-syllabus an complete etlo, non review loklo, lapen non preparation lo, neli ning thelo, neli kom se kom ta first division angdeng, second division angdeng ke undunji ma, lapen apar ke-unji aphan ta ning the do. Bonta lake neli thanai detlo, bonta mo apor le langdun nang. Accha, te dak nanglitum a-school along kadokave a-class pen ko-an bak a-student do-ilo? Nelitum aphrang pen non lockdown aphi an osomar atum akekom do, lapen osomar atum akekom do ke lahenlo, lockdown aphi ke osomar atum komheklo, non ke 150 bak si do chotlo, lapen labangso aphrang ke do, 300 le kai do, lapen ahut ke osomar do, lapen angbong along dak school akimi kimi nangkangpu pen apot, lapu kedam pen apot ta kesung do nelitum, lata isi problem dokoklo, lahenlo. To pini ladak Angkor Holistic English School along pini Parents Day. Lasi laso Parents Day aputhak nangli abang ke guardian lo. Lasi nangli ahin pen labangso Parents Day mate kopai arni ladak school along kepaman pon nangli ahin pen kopilo puji? To, aphrangsi akero pi parpiklo nangtum media hoi aphan tame. Pini nelitum la Holistic Angkor English School along pini kepadusi Parents Day mate pei-po arni along guardian atum aphan kepha pen pini dak kachetongdun, nanglitum pen kachetong long apot ning arongpiklo. Ladak Holistic Angkor English School a principal pen chenglok kadokave teacher, staff lapen student atum an pen kachingrum ketheklong apot ning arongpiklo lapen alanglitum aphan jasemet akero kipi kangtung lahelo. Api apo atum aphan methang methang asomar kopi koson a condition ma lapen nangpachelangdunji aphan nangkehang pen ilitum aphan lapuson apor mesen ilitum aphan nangkepathek long apot alanglitum aphan neli ahin parents hoi pa ahin pen neli kachoro pajirlo. Lapen nanglitum kadokave ladak kethan atum kachepadukpik pen apot pini ilitum parents guardian atum angno masi athengno si ilitum theklonglo. Alanglitum mesen mesen kelun kekan lapen arnam anong kepathe alun lapen pirthe ok anatthu aning kacheparong alun kekan pen chenglok kaprek kaprek ahin sitame mesen ketheklong apotsi neli akero pi parpiklo kethan kachepaduk atum lapen kacharli atum sitame lapen kethan atum lun lam kekan ke kadokave kethan atum aphan sitame akero pi parpiklo. Che, nangli ahin pen labangso next aningkan amele son athak program mate labangso pei-po arni bithu nang putong puthui ma, ma? Oh, bithi. Bipon nang putong nangli ahin pen pu. Oh, kalanglo choro-iklo. Pen next kevangji aningkan sitame 2024 aningkan sita lapuson athak pei-po arni kapaman thuji aphansi neli principal hoi atum aphan tame choro parpiklo, lapen choningri tu parpiklo. Mo kevangji lang aningkan tame penang anso se chot api apo atum lapen guardian atum an nangkachetongdun pen methang methang student atum tame asomar aphan tame nangkachetoidun mesen mesen atovar kethandunji lapen labangso school pen ajok nongme kevan thekji aphan api apo atum ta kabor-i ponji aphansi neli ahin pen tame choningridunlo. Pen lapuson athak paipo kachingrum aphan kepha kapachingrum amei tame, alanglitum ahin pen kepha ponthuji aphansi neli ahin pen tame choningri thulo.